support khaiya, ekjon tribal welfare minister Tripura o manwi chini Tiprasani kwpal belai hamya wngkha, ang musingno sanai. Wngkha Amabwsa gana khabla. Amabwsa gana o hingkha kai kobor rok kisa bari o. Ang mone khaio Amabwsa gana khaba khe kobor waija khana ta. Tai kaisa ang sanani muchungo je borok opti kok saka bini buma bono tal thwidrobo bakhana. Tal thwidrobo bakha khe amtwi no kisa borok mwlang kwlang wngkha. Ang omtwi kheno reaction rikha. Tamni hingkha kai bini to kunu bitti kwrwi baseless borok. Je borok scholarship rimaya. Tini phungo bo college ni student rok, jara baire o B.Ed khainai rok, scholarship maya ni kok ano phone khai sao, "Sir, chwng scholarship maya," hinwi. Hingkhe tabuk uansuk naidi, je ekta tribal welfare minister, jara scholarship se bo ri maya, proti bosoro je budget rang phaio, semano 200 koti taka financial year kiphil rangkha, takle 150 koti ahai kiphil thangnani bagwi tabuk ready tongo. Je borok kunu scheme se swlam maya, bo Tiprasa rokni tam kaham khainai, bo tribal welfare department no rujui tongle tam wngnai chini Tiprasa ni kichu wngya. Jodi bo scheme swlamwi Tiprasa rokno rang ri mankha khai, sema je 200 koti taka abo phiyok thangla kamo, takle bo thang maya. Kai nini je kwbangma scheme tabuk bo kwlaijak tongo, ri maya financial year pai tongkha, kwtal je budget phainai 13 tarikh no abo phai tongo. Kai sutrang ang sanai muchungo ekjon phor khaiya, ekjon tribal welfare minister Tripura o manwi chini Tiprasani kwpal belai hamya wngkha, ang musingno sanai. Abo sompurno tatal kok. 128 koti taka tabukbo maya kho, chwngbo miya meeting khalaikha bubagra bai, 128 koti taka chwng maya kho, khana ba choni bubagra obono rwgwi kaisa press meet rinai, sara Tripura no message rinani bagwi, bobo kubui, bobo tatal, obo jottono srai srai lukuni bwskango wngwi thanai. Bo mane kormosari rok rang khe bo borok kasudi tong khe ADC government ni. Borok norok nijeno buji khna, khud mukhyamantri nijeno saka je abo technical problem, eto din technical problem wngya, tabuk tangwi o je o election gana o tangwi technical problem wngkha, abono 2 din ni pore, 3 din ni pore bai khe borok abono clear khai ri mankha sa, bo jaga technical problem, abo borok no officially je somoi changkhe kormochari rok durbuk wngya diba, obo to agino borok sai mana nango, kormochari ni beton to je mas ni agami mas rini 25 tarikh no to borok release khai ro, tangwi ri maya abo, tei nijini bethota no khe borok tangwi nije gosi naya. Bo khoroksa tribal mane Tiprasa hamkrai montri sing thangkhe, bo tamni hamkrai ni o rang. Borok naio, borok kebengmung je Tipra Motha rok problem wngwi bwchathung, je tabuk bubagra ni twiphang bai je ADC government tongmani mo jwngjalo kwchaui, lukurokni bwskango borok mwkhang songnani bagwi omtwi khlai tongo. Abo jesa chesta khai phano abo khai mangla, chwng sara Tripura o tabuk jebabe khai Tiprasa rok bwsa phaikha, sichaui phaikha, sabo kubui, sabo dophani samung tang, abo tabuk Tiprasa rok jotono nukbaikha. Ebong tini je bike rally, mo kaisa sara Tripura kaisa message, tai khwnabo tai kaisa message chwng rinani thangwi tongo. Ang kha khlaio, chini o message sara Tripura o joto sikla rokno, joto chini Tipra Mothani warriors rokno kha bwsari tisawano ebong kha srangni bwsarnai hinwi chwng kha khlaio. Sir, norok no abo je